Tabwera so pano pa program yanu ya Tingatani chuchuchu wa moyo. Ndi Bishop CW Kabenga. Osabayiwala ya. Nanezo ndizo basama initials zanga mwina Dr. Chan Gugu. Koma CW. CW Kabenga. Nde mene tikunenera wiki atha mene tinasira bacha mene timanena kuti nkhalidwe Roma dalira ntchito aziphapo azingokupangira zinthu. Mukako banja. Palibe chimene kubanga. Palibe chimene kubanga. Mamuna ndo wako. Khanga ndi mamuna wakwatira ntchito ba. Ya chibalero. Ndeti nanena kuti mapeto ake umazapezeka kuti ine ndo wako yemwe chipaso wapereka kwa ena. Geti latsekuka ndizizo zomwe timanena kuti akutsegulira chipata chako chomwe chimakhala chobisala mchamoyo wako. Andi China tikamakamba zotelezeti wina madayiwo maesauda Bishop banja somakamba zauzimu sadziwa kuti kulibe zauzimu ngati palibe zathupi. Zauzimu zimabwera ngati pali zathupi. Mwaiona. So ngati tinene kuti sitikukonza zathupi ndi zomwe zimakaononga chauzimu. Chifukwa chokuti izimu makhala muthupimo yetu. Nethupi lomwe limaonetsa machitachita. Ndeti kati tikambe titeteze thupi tikulilongosola pofoka pake ni mphamvu zake. Wina ndadziti akanakamba zauzimu. Anakamba zauzimu zokhazoka. Ngati kuti tili mu uzimu okhawo. Ayi. Pamene tuswekera titani. Banja chabwino amakalimanga kuchalichi. Koma zichito zomwe zimakachitika no kubanja ndi zomwe zakuthupi. Ndi zomwe tikuzikamba pano basi. Yes. Ndeti kuyenera kuti kungosintha isawapeze kuti azimayi basi kumangozipenta zazimwayika zonse uku kuchapira bambo munasiya waphikira munasiya ngomati banja likhala. Anditu azimayi ena akakhala ku nyumba. Bize pa phone. Kodi ino anachisale taona ni ndiwozo zapya TikTok. Kodi ino anachisale tabakulani. Kodi ino anachisale tazakonzani hapa. Anti tu amene. Iwo anachisale iwo alipaja pa phone 24/7. Basi. Amuna wakabwera kungoalandira ali pa phone. Nkumati banja liyendapo. Kenda kunkumanena kuti Satana. Walora pati Satana. Satana osamani. Ngati Satana walo kufoni yako. Nde Bishop lero nkhani yomwe tikuti tikubwera nayo lero tikupitirizatu zinthu zomwezi. Yes. Ni nkhani yonena yakama nkhani imene inde imavuta. Zimatha kupeza kweni anthu nonse mukugwira ndalama pa nyumba. Nonse mukugwira ndalama. Amayi amagwira ntchito, ababa amagwira ntchito. Komatu zimapezeka kuti mmodzi mwa anthuwa ndi amene amanena kuti iwe ndi amene uzipanga zonse. Zama izi zimaonekana kuti zongosunga. Chimene chimachitika ntenatino of course pali mabanja ena. Pano pamagapana zochita. Uzilipira na skulu. Ndizilipira rent. Tiye magroceries tisongerani. Zimatheka. Komano ochulukira azimayi amatenderama yindi yanga. Yabambo nepange chiti chose. Andi China ndikubwera kwa za magulu. Zabangisa onara zibamondera samaonesi. Ali ndingangomuonesa ndalama uyu. Ibira kuzama magulu. Kodi amadijani? Chibereka. Ndirambi mimi kuchibirika. Ndechifika cha chimenecho. Pali mafuta so tikozonena so kuti kodi azibamba. Zumatheka kuti ndirama kumaisiya kati kulota akazanga ndirama anga yose ndi. Yomwe malandira ndi ndani ngati sakutero chikupangisa ndi chani chipirigani olo ani budget timadija program of no program budget of no budget kungodzuka kungotifika choti pali ndalama ndifuna sabu ndifuna koma dress zala zanga zapanga kama ndikuti kuliza kuti kama ndikuti ndalama yabwera pa tebulo komano mademand zofunika zambiri mbiri mavuto ndekula zibambana akakuzati mkazi ani ndalama ngozito imwere yose imanisi ndezibambama londo tiningongole ndibweza kuna mazibambama mpiri mabanja akingongole zaka kuna mamilioni sana bweze mpaka banomba
anthu akukhala chiyambandire ngani ngongole kaza kamakhala banki zili tangotha uyakhozobweza ndalama zambiri banki ili kungotha uyu yakhala ngongole wanga kwani ukozi kuti bwanji amangongola amabweza kwawo zibambo zabweza akangongola yapita akangongola yapita alinzimaitu akamangongoza mamlaka zizo sinukungongola kwani sokolo kapisho ngani ndi izolondola kuti sokolo zibambo azipita kwa akazi ake kukanena kuti ndingongoleni ndalama kapena kungonena kuti ndigalireni ndalama tipangeza kuti zakuti samampasa yogeda si kuseza kazimai ndawo mbombo zimai pandalama ake amachuluka nzeru amafuna apangire mabhajeti ake mobirika bwinobwino chifukwa zofuna nzimai zimakhala zambiri kusiyana nomunthu wamamuna ndewa mamunayo anelesa akakhati muna ndokumwamoyo ndamene nayenso amaoneka ngati akutanganidwa ndi ndalama kwambiri koma amene samwe satani life mwina ndinamva anthu amanena kwambiri kuti anthu amene amamwamowa amakhala kobola ngati anthu amene samwamowa facho lina kuti amene amamwamowa iwo zawo zimangothera kubala amene samwa zimathera kwa azimayi siwonse amene zawo zimathera kubala siwonse amene zawo zimathera kwa osamwamowa ena ndi akubasi andona kudziko kunoti anabadwa kuti adzafasi inoyo kuyira wana wawa zilambo chiri kana ndapezeka pakati panthu koma anene kwakhala angelo ndekuli ena anabadwa nomuti amangani matandaza oloma mfenso zimudamaliza Genesis mpaka chivumbuluso simumuta wamangirira Bible chuno zateka simumuta akaza kuti samukwana atatu follow iye dzikolos ichatipandene yamapasiji namakuza kungongola ndirama paka zake akavereka kuchibwezi ngazimayiso anaitulukira nganakuza kukazake disutafira no my car is not sold anywhere yes my car has developed a fault ndikamaende kupanga zakuza kuti I just need 100,000 I need to fix my car akunama bajema kuchibwezi ngomera budget mwayo kusanza kuti ilili ndivuto solida lomwe limakhala mabanja lomwe tikuyenera kuti tilunikire ngani ndalama yakoza baba nimaona ngati tisapange target azimayi woka azibamboso ngani ndalama you see ngani ndalama ka azimayi ambiri sadzati amuna amalandira zingati amangona tamuna ngawa amakhala ndi ndalama komano izimene zozolondola kuti mpakana munthu mamuna ukamuuze kazi wako ndi malandira ndalama makuti zikutengera banja lanu nakasimu ina pera panga tumalandira zochepa azimuna ambiri anabadwa ndi kaigo kena kake amafuna azizonesa kaigo kuti ineyo ndi ineyo ndio mina kazi uchawaziwa kuti umalandira 70 kapena umalandira 50 imakanga tutu azichepesa koma apa zazika pa standard ija yakanga tuti azingooneka kuti amalandira mamiliyoni basi alright moyo sumate kokhala ndi chinyengo chimodzi umene kokhala ndi zinyengo ziwiri zitatu kuti zinyengo zokha zichitane kafe ngani ndionena kuti ngati walephera kumuza mkazi wako salary ndoti ndi chinyengo choyamba chinyengo chachiwiri chimene chakupangisa kubisacho ufuna kuti ukachotsa kupitisa ukasamadzi zoti kwasala zingati because ukangomuza ndi malandira 200,000 mayuja awerengera budget mpaka za tuwe yonse yata sono ukangokhondeza pena kuti akutamata zakhalama ndakapereka chachikumi ndi chinyengo chikabwerapo chimabereka chinyengo china chimaberesa chinzake kuti zinyengo zokhazokha zichitane zifanane you see ndiyeno zikutengera banja komanso mtundu wa mamuna kuti mamuna ngatafika stage wazakazi angakhala napo salary yanga ni 270,000 ndipo ukamakhala uzizwa kuti 270 mwezi ukatha timachosa this is fixed imapita ku rent timachosa imapita ku groceries tikachosa imapita ku maufa ndi zina zonse tikatere imapita and do you know kuti kulibe salary imene makwana munthu chifika 270 kuti muyambe kuwerengera zofunikira kuchotsa mona tikukwana 400 kulibe inu mundu amene munga munelo tosauka kuti muwerengese zimene wadya pa mwezi you can be shocked kuti amene samadzi chuchoti ni millionaire
azilira mwezi ukamata 30 days wolunga million plus koma sadziwa chifukwa cha pang'ono iyo si ichabwino ndi mmene tikukambira panopa pa program ya Tingatani tipite ku break tibweraso inuyo kwanuko nkhani ngati imene iyi chifukwa panopa tikukambirana ndi Bishop Kapenga amene timakambirana nawo nkhani zimenezi komanso inunso komwe mukuonera muli ndi maganizo ena kuti ine amene ndimaonera zinthuzi zinakamakhala chonchi tazibwera ndi makomenti box tiziona ife baba makomenti anuwo tizayikira sonde manga chifukwa ndi munthu umodzi suseza denga nzeru zanuso ndizofunika kuti anthu enaso aone kuti wina nanena kuti mpecha manjofu pusa anafa chagala sirisavirawo kamiri ndiye mpecha manjofu pusa anafa chagala chabwino tikupita ku break tibweraso. Hello Malawi, ine ndine Devi the Amapiano Queen. Ndipo imene mukuonera ndi TV yani ya Mwamba yotogola The Code TV. Sawa Bishop, nkhani ikumakulano azimayi nkhani ya magulu ikumabweresa pungwe nanga munthu umodzi ukhalabanye magulu 4 or 5 ufuna utani kumapiri kwake azimayi ambiri amazibwezi chifukwa cha nkhaniti pontenga mamuna ungatoumika heli kumapemba ni ndirama because kutenga 30,000 kupasa 50,000 kupasa sikulimba sikuonekaso mene yatani magulu yayendera chifukwa choti ndiramaja waiponyoku komanso the very funny side yazimene akalandira kumagulu ndirama tiso simaoneka bola ali kumagulu imangokhala ngati kuti Christmas yabwera ndama ija kwa Christmas kuyiwa wati ndi yake amavutikira ichi chifukwa kuona ngati zimene zikumavuta azimayi ambiri amayiputa ndirama ya kumagulu ija ndikukapezeka kuti ali ndi deficit ya ndirama zozoti akabweze nkumaza avutisa amuna awo kuti ine kwakuti kuja pomwe ndiramayo mamunayo sanaiona kuti inapita kuti olo kuti inajeredwa chani ndamayamba zokulala kamepa tokulala pakhomo panopa zakuti zimayenda pali yeti pakhomo pamapanga zinthu zonjani ni mamuna kuja ndezo nimalape kuti amayena anatenga ngongole kolate kalembetsa katundu nyumba mambasa kuti asakuziwa ndiye zavuta kubweza ngongole anabwera otadzala ndi katundu anapeza bamba ndi nyumba kwene nga nyuzi yawo anthu paja tabwera dzalenga katundu ake uta analembesa ndalama ine ndilipo palibe katundu ndakula ndine ndemutenge yeye akaupasino katundu wake aya anangolowa nyumba nkutenga chikwanje alipana ino so zimene zimaononga life ya mbanje ndizo zinakati ulema pachisazo chomwe mwapereka ababaji nnakumana ninzanga wina anapezeka kuti izo mwezi ze amatenga anthu zinatuluka pakati drama za mbomazi zimayi wina anakatenga umene kuja ndi ukalembesa screen wakalembesa screen umene kuja wakanika kupereka anthu aja anapita katenga screen ija mamuna kulibe mamuna wabwera screen ili kuti angongole alanda drama zake zichi mamuna anakomuza kuti uzabwere pakhomo panopa screen ikazabwere zasukholeza banye leti kunena za satana ayi apa satana palibepo pali ndayi zina anthu timakomedwa ndi zinthu zimeneno zikhoza kuononga zinthu koma sudzi wati zikhoza kuononga mpaka chononga chochita bwere yosi ndayi nakapire kaunda anayimba akayimba nyimbo yake umakonda zinthu zononga moyo wako koma suzindikira kuti ukuzibweresa zinthuzo zokuti moyo wako omwe zikhoza kuti bula straight koma sukuzindikira neni zomwe tikukamba papa kuti madiposi ena amene akubwera papa tisamakona mizi ya satana
Madiposi amene akubwera papa tisamako namizira kuti ya izinthu zinasintha ziko linasintha. Tinasintha ndifeyo kachitidwe ka zinthu. Chifukwa kuna mabanja amakolo athu kaleo amakhala mpaka na pano. Kwambiri akalambira limodzi. Akalambira limodzi. Komano pano tumaona ngati kuti zomwe zikumachitika ndikufuna kukhala life yomwe sunafikepo. Maka manyumba awo amakhala ophatikiza nawo. Kufuna kuti kukuka ukazinga wiki yonse nawenso uonese moto. Ndio ukazi kokola ndalama zako magulu. Lazima ine mene majeni aitanidwa kukwati. Sudi ndo mbali wanza ujani. Wanza ujani. Kala ndiya kuti. Koma za kuti ambira kushawa. Shawa kala ndiya kuti. Ndona ambira kuvuta. Pase ndalama ya kushawa. Kala. Kala kukwati. Kala ndiya kuti. Nane za kukwati. Akatoka pale kwa huku kulipata birthday party, akatoka pale huku kwa makulichanja. Amayena anangolowa kungokhala naye entertainment. Amena just timane nadini mothers. Timane nadini ladies. Entertainment queen. Akazi jabe. Tifika kulienda ndi amayena ndi akazi. So mai amayangana zatsogolo la ulendo ndi anake. Ndi akazi ndi family. Pamene ndi anake mamuna wake zose kona taenda bwaji. Pamene nkazi chabe. Okuti cha umai mulibe. Zingati mamuna cha ubambo mulibe. Iyeyo father is not a father but is a man. Ndenda jama ukala ununga ndalama for nothing. Pamene ukakati ni wa father, you always think about the children. Kuti ananga the wife of home. Ukakala niwe mother. Siwe just in case. Umanata nanga ndichita ngono ngandaka ngono no let me ndione so nyumba nga ibende. So abakhala kazi ndayo tuone nyumba komene uende ulibe. Ndiyo mwe tukunena rama kuti amene masira nchito jantena jasira mothers. Ndi akazi. So apisha tukunena baba moti mwina no atuno agwire chinthu chimodzi. Pamene tikupita kumapita kwa program. Kuti anthu agwire chinthu chimodzi. Tikunena kuti ndalama tikuyenera kuma uzana chilungamo. Chisisiri cha ndalama ndikuzana chilungamo. Koma chilungamo chimeneka chituluke kwa munthu amene udzatukamuza mudake sumapenga misala. Chifukwa umuuza kuti ndimalandira 1 million pompo. Tamvera ndi malankhula dzulo ndi amphera. Kuti mkazi amafuna mpaka adziwe kuti kodi iye yumatino cheni ndi chiti. That is mkazi. Ndiye kumeyavele Delilah amene anakuza Samson undiuze bali chinsisi cha mphamvu yako. Samson ndikudzaulula monama ndikudzapeza kuti akwirisa ziwembu kuti zimupe. Kudzapeza kuti inalibodza. Mkazi ndikubwera so amene amizi. So Samson maganizo ngona kuti mene ndamuuza zabodza zijo ndibwerizera zigawenga ndikamuuza chonani azandipha uyu. Koma anapitiriza. Umuuza. So zimene zija zipambuye namati kulankhula bodza ndakwesa ndirama imene ilipo ndiyina atabisa aona mene yamwe tulibire ndamati ndabisa ja sindidani sindine naso sindine ndakulazima yena nauso amabisa ndirama zawo kungona atuluse ndoda bambo sagona so nyumba nditigona banja ndirama mecha kuti ni ngongole ndakulazima mbwina akatola kaza wani ndalama iwo amaduana mpaka majiro na chonde fifite jabulo kamweni Dwali ya ndirama zaidi yake. Azimamwina kutuko kuna labda zonkhala zosekisa. Dwali ile ndirama ya kazi wako. Osa kondwera. Bazuko kape. Asa. Za ndirama yenyewe wangu ngole sa kundipasa. Chani kuli meeting kwanzanga kundifuna chani. Ku meeting koso kulina kenda ntengera 50. Mpaka na ngopele kama hii. At least zile nakati nongaduka kwa niso ngola 50 ndikabu expect. Ndazima isavu takuna miziki. Ndiko kuzika. Dawa ya kuzika ni tatu kitani. Agaba kwira ndanyera zangu. Ndanyera zangu ndolo. Wanyera zangu. Mbambira mama wapano wa 3 million yangu ngole kwa kaza. Kwa kaza hao. Zomano banoba tingalene kuti
kuli akazi ambiri amene they are bitter, like they are living in the marriage but they are bitter. Ndi amuna wasanduka Farao kwa Igupto. Amayi wande mu Israeli kwa Igupto. Ngondo ndaba nakukolesa zosi ndebula zibambweda sala lisinzi wika vile ndika amayi wangu mwezi watu zibamba angotea kujosapo 50,000 ngotati zila nyumba tayambulika nyumba sagula ndiwo chili ndalokoka mpaka masate zibamba tenge ndirama kukosamba kumanga kabudula mkati kasamba nayo tulukana dziko ili kuchitika ngani mako kuchitika ngani kumapezeka kuti anasiya kusamba ndaka zawo chifukwa chonena kuti akumabisa ndrama mu boxer andiso sezo zikusokoneza ulendo wabata mtendere mbabanja mliga ndrena akamaenda kuona rapanga tiyuno kuti makeup imapanga kafa zambiri tiyuno kuti machekete matayi wakupanga kafa zambiri koma ma issues sali kunjali mkati amachoka kunyumba ukayankhulana pagulu akangochoka kupita uko ukayankhulanaso ichabwino nde lero tiyimire kaya papa koma kuti zambiri apapa ndikuzoti maphunzira china chake makomenti onso ziponyani zomwe mukuona kuti mukhoza kuonjezera pazomwe tikutani pazomwe tikukambazi kwinaso ndimafuna kuti muzandionesere kuti handling ya mafoni mbanja chifukwa mayambiriro kuja tinakamba za phone kuti nzimayi wangokhala pa phone ndani ya phone ndefuna wiki ya mawa chifukwa tu wina ungomulanda phone afuna apulike tikamba wene wiki ya mawa tizaone ngani ya phone kuti tingaipange in our marriage kuti tingaipange handle marriage. Yes. Apa pati yangani kwambiri ku marriage kuchifukwa kuchibwezi kwambiri amanena kuti you have not owned me. Yes. So mina ukhoza kusokonezera kumene kuja chinthu chomwe chinakhala chapa chofunika pasogolo pake. So ndewina nani atakazanga ngatafuna kuti banja lizilimba asamagire phone yake. Sakabira phone yanga zimene apeze mmenemo. Ziyakhumudwitsa kwambiri salikonda banja. Chabwino tikumana wiki ya mawa nthawi ngati yomwe ino pa program yathu ya Tingatani chuchuchu amwe timakunyandira nini kama khapopo mapereka maganizo anu mapereka makomenti komanso tiyamikira anthu amene mukumabweresa ma feedback kumatiimbira direct kumanena kuti ayi zikulimbikitsa tiyamikire mmatipasa chilimbikitso choti tizikhalabe pano tizilongola nkhanizi tikuthandizana chinthu chimodzimodzi ambuye akudaliseni mukhale ndi weekend yopambana. Thank you. Hello Malawi, this is your girl Hyoko and you're watching The Code TV. Yes,